obonchire bwabeire bokwirana nse anene ase abonchire benekire konyora asara enene osangana abonchire kurasa omuchibo songo nigo bakwerere michando babeire bagwitira ase litko lya lero ani monononya naso gosangirirwa kwebango ne serikali kwa bagokwirana inse Mulikicho Vincent Onyancha nabakagotalira chinsemecho nabayigo gotwariganiria oroboti rokobwatia okobora wechinguru chiomulero nigo kwerani maiga mangana lengeto boncheria ase chinsemo anenda bali bagotumeka mono chinguru chiomulera so bonchereri bwabo niga boncheria Koro City Market miyomo cho Nairobi bate abuna banyorra sarenene asogo sareka kwenya mana bayigo wechinswe kobwatekana gosemere kwabo nigo kora ase chinguru chiomulero ime yomo chobosonga se county ya Kisii na chinsemo chinde aboncheria nigo bakunwa mono anene asokobora Westima ensemo ya Kinyonzi ne Chisalona ngati y'abantu bali bakunwa mono na kwirira gotumeka chinchera chinde ase batebire buna noe nabo nigo banyora asara kobwatekana no kobora Westima Westima ya kutandira sana sengencho biashara keristimero na litoko nyara ko sonyekende kono buna bono na kuagora mafuta generator kuagora 1500 lakini tola rosemia tatu tokorera sana makasta matoko nyara ko mutenga bona sengencho generator karibu 150 sikaribia mbili bana jibia kawaida nonya nabo nigo yabetere gati abonchoria ase nyomba ya St Jude nabo igona Market Plaza emeyo mucho bosongo osie ko bonchori wabo kobwatekana no kobora wechinguru cyomuliro abone to kumia sengencho banongange tori kuna banongange tori busie ya mafuta ari twagora eri na ndenchera jo tora menta ndi tora nyara faida ya mama ndora garagazi twabikoriye generator twabikira mafuta ari ngoro abasa jiri ko irana jiri ya mafuta abamenyi boigo imeyo muchobo songo gati yabo nigo bate abuno kobora Westima nigo kwerera barobwogo tatoka chisimi eyo yaba beteria konyora asara kumambia na kana Westima te ko ko mpaka bana wetika somachiko ni simi ali meyo mu Westima te ndi otandiki asara lero wanapata kitogora gero kini kule teke ni serikali gero ya mafuta utenete kupa mafuta yanyu yakora kenegete hiyo sisi kodi achika somachanje kino isi mimesi mijabwate modo bantu bakandike kima ite mpaka bana besi ni limito modo yani estima ko byakete bo tukomba kabona mabona nache saluni yende ngiyo na kolile ona ngombe betena ati ore na kimaro kwabango na koragira abana na kibakoragira abana magona ate kuira ne school mabiene tuma itina kitawo kwa nigo bone tramanyekana boikirano igoro yokobora wechinguru cyomuriro achinsemo chinge egigerete anne korwa sensemeli yokobwato Kestima KPLC gose Kenya pagwa egento nae nabo goikira boni gagetara leto bwasiole anego chasaba Kenya obanyora sarenene nae nabo nigo ense yasiria gati yechimiloni yechipesa kobwatekana obonchoriko sie kwa nabo igokwere nanse kogwesangereria kwebango ko reporter ya Ndizi TV eritera ninchenkoro kwa Vincent Onyancha.